امنیت برای ما اهمیت خاص و ویژه‌ای داره، چه در منطقه بسیار حساس خلیج فارس، چه در خاورمیانه و چه در کل آسیا و جهان. و تلاش ما همواره بر این بوده که صلح و امنیت منطقه رو حراست کنیم و حفاظت بکنیم. No proxy group in the area has the resources or skill to act with this level of sophistication. Iran, however, has the weapons, the expertise, and the requisite intelligence information to pull this off. And Iran is doing just what it promised. Tehran declared on April 22nd that it would interrupt the flow of oil through the Straits of Hormuz.本船の乗組員が飛来物でやられたと言ってますので、そういう側面で爆弾を貼り付けて時限爆弾とかそういうものをやったということは考えておりません。I'll get that little piece of dandruff off.